This na the celebrity yarn wey we carry come for you today. I am single but have broken few hearts. Ayra Starr na him talk this one. According to the interview wey dem do am recently, they ask am, "Are you single, married, or we look searching?" He say him dey single to stupor, but him don venture into some relationship, him don break hearts. Make una no take am, my boy. She, you know. I think what she's trying to say is that she's single, but she have broken a few hearts. Yes. You know wetin happen, eh? The thing I say, How old is the worst thing that can happen to you, the worst thing that can happen to you as a man, I say the girl wey you wan date, you never date am, but e don break your heart. Yeah. You never date o, but e don break your heart. Sorrow. You go come dey date, una never dey date o. You just get crush on the girl, but then she don break your heart. You go dey, after you go send message for what, baby, go chat am, hi. Ah, you go dey pray make she reply. You reply. Small time she go come post for status. You say, ah, you don post. Na mean say you no read my message. Una no dey date o, you no tell, but you already don dey feel. You don dey feel. So maybe she dey try to say she, you know how many men wey want, you know, there was a time we were together, we met at an event. We met, I think, is it Dublin or where? I think in You and who? Republic, me and Ayra Starr now. For where? Dublin in Ireland. We met there. So W abi? No, PWD na him. What are you saying? Since I comot my glass, I dey look your eye well well. What's the Dublin? You and Ayra Starr. No, PWD for Ikeja alone. Baba, love na bad thing o. Love na wicked thing. Ah, the day wey one girl break my heart. You know say any song wey you take experience heartbreak, till you die, if you hear that song, you go tell me one girl break my heart, and after this girl go sing this song, this nonsense. I hate the guy. I hate am now. Runtown. I dey mad over you, girl. Na that period, na that guy drop that song, and that girl don break my heart new. Anytime I hear that song, I go dey for stage o. Big it up, Igwe Henry. Pom, pom, pom. I dey mad over. Who play that thing? I say, who play that song? To crack joke come tire me. This one, I dey inside. That was many years ago. Roro house. So Akpororo come travel go, let him go UK. Okay. So I come dey in room. That room, nobody dey enter that room. Nobody dey enter that room. Based on say me, I know wetin I dey find. Say no be because I learn like tapping grace, tapping grace from someone. If I see say I like you, there are some things I will do. I will tap grace from you. So Akpororo come go UK that day. So they lock the room. Now me, I go collect the key. Okay. Open the door, lie down for that bed. So I lie down for that. Heartbreak that time. I don get heartbreak, so I was like, ma just lie down for this bed. Ma, I just lie down for the bed. Dey think about my life. Now I come hear song for radio. And oh my heart, reaching on forever, so far. So I say, lead to prayer. No, no, the worst one. The worst one, song wey I hate. Yeah. Wey for heartbreak, wey I hear, wey pain me that period. You and I. Ah, now I Can't you know where you go cry? Now when that rap coming, tell me why you do me so. Tell me why, bro. Why did you have to follow another brother? You know this thing. Ah, no, no, that song, that time, ah, Attention Boys. Tell me why you have to go. Why did you have? You say you get break. Yes, na you and I that take. Na you and I, na you and, yeah, you say you get, don't. Please, if you know say you wey dey house, if you know say you don get heartbreak, say hi. If you know say you never get heartbreak, say nay. You used to tell me that you never go away.